Kardom, neli Samson Teron lapen non anerlo chitim, nelitum talk show vangthulo, labangso talk show on Sixth Schedule to the Constitution of India and Autonomous State. Non anerlo chitim lake 535 episode lo, lasi non nelitum nangkangnidun akehai Sir J I Kathar, retired IAS aphansi puthot phaponlo, lasi alangli tame nangchetongdun thek apot alangliphan tame dengponlo. Kardom sir. Kardom. Lasi non anerlo chitim nelitum kachethanponji ke lahenlo, ilitum Karbi mate non a-state mate non kephobom ilitum aphan sorkar atum kopuson abidi pensi nangkepalu pen ilitum aphan longri longpat kachiraikomji aphan an tame monit atum kateng kejang asonsi dotanglo. Lasi ladak kejongpon do, aphrangsi lake point isi abang ke lapu-anlo, longri lapen khei kachejor Orunodoi pen ajok. Lasi non ruling government atum mathalo, ilitum inglong aso atum aphu atarlo tangka pichomlo pulo tangte manghudundet lapen ludundet titi. Lapuson. Kopi apotsi lapuson kiludundet ma? Ladak ma itum labangso aphuthak abang ke sir abangsi pathanponpo. Lasi labangso Orunodoi pen ajok ilitum akhei jokdunpo ma, number isi. Orunodoi pen ajoine pen apot, kelongdun pen apot, ilitum alongri cheraikomdunpo ma, ba cheraikom thekpo ma, number hini. Lapen number kethom abang ke, Orunodoi pen ajoksi ilitum ove kimi atum sakori longdunlo ma. Lasi point kethom do, lasi isi a-point abang ke lahenlo, Orunodoi pen apot ilitum akhei aphan mesen mate songjapo lapen songjapi mate la election arui sitame lapuson abidi kanglim pensi itum arat aphan paluponlo lapen lapusonsi ilitum akhei mate ilitum a-Karbi akhei atum abang aphi chiri rong nangkok. Lasi lapuson kopi apotsi kepho nangkok ma, non sir aphansi neli aphrangsi apor piponlo. Ilitum Karbi atum, jasemet Karbi pusi kipu chot tamelo, seta lake inglong arat atum aphan anlo, inglong arat atum anlo lapen Adivasi atum talo, ba Khilonjia Ohomia atum talo, halatum chechini vangvelang, seta pejo pejo pen chechinipo. Non ilitum Karbi atum ke edetsi kevirlo lapen ekheisi kevirlo. Kevirlo pu pudamdet, edet kevirlo pu pudamdet ke ilitum adet akeme keme hidi mesen mesen adim anke Bengali Bihari atumsi dochotlo. Latum ke helo ke-ongnei. Lapen non ke election ahut pulote halatum a-vote pen pite ilitum election hai un-e lapuson nangmantanglo. Halatum taman alamthe abang ke political a-power ajakong ke halatum alongsi non ke dokoklo. Ilitum along kalidetlo non ke. Karbi atum along kalidetlo. Kopi apotlo ma lake ilitum kaselet apot. Seletpik ilitum. Bang lun along do. Inut arloso si kelun. Ha ningkan 30, 40 aphrang. Arnisi ne kopisi keklem nangji ma, o Hemphu lale ne thantha lapen ne rapduntha. Arnivang ta ne apor kapedam thapthedetji aphan le kelun do. One day at a time pu English pen ke. Lapen kitab along ta kethe alam ta ningjelo. Aphrang ahut Moses pu do, Israel atum a-leader. Alangli pulo, alangli kardom Arnam aphan. O Hemphu, netum arnivang, arni isi, arni isi kachelakha thekji aphan le gyan ne pitha pusi. Arnivang. Pini ne pilo ma keklem, klem unlo ma un-e ma, lasi itum kachelakha nangji. Ante ilitum abang ke lapu kali. Ahut pen ke nerlo sini ta amek jangchot. Ahut pen ke nerlo sini ta horjun chot. Ahut pen ke nerlo sini ta jui chot. An ahut pen ke nerlo sini habit pethe phuri dam chot. Ahut pen ke nerlo sini sikar dam chot. Lapuson ta do. Ahut pen ke nerlo sini ok chosi dam chot. Lason ta ilitum do. Apor kapedam. Lasi ilitum kaita akejoi. Ilitum aning hangpik akejoi kelong. Klemklepin pen ingnilun pen akejoi pen kelong. Lasi hala kove ke-e. La kove ke-e helo, kaselet nei akheti lo, bang pu-i. Hala nang kove e non ko, aningkan throksi aphi ke nang totlun pen ta cholongpo, pu di. Hala totlun abang si aning kehang, ilitum ke. Lapen ajok, non ta ilitum sorkar atum pupo, akejoi pen bus nangphan nangpidun longpo. Akejoi pen sok sang longpo. Akejoi pen poisa nangpipo, pu di ilitum aphan ke. Lapensi ilitum aphan, ilitum adet nangkenam, lapen ilitum akhei nangkapivir akam keklem. Kopuson si kapivirlo? Ilitum jongsi akejoi pen pe, cho-en undedet ra, ilitum aphan jongsi government asakori nangkepi nangji do, dopik hangjang, Karbi Anglong ke anghoi pharo angbong, anghoi pharo isi ta Karbi atum si ba inglong aso atum si longchot nangji pu Sixth Schedule along kepu. Non ke itum teacher akam ta bang pharo kalilo, bang 215 amonit aphan pidetlo, tribe atum aphan, tribal atum aphan kelongdun bang phli vet lapen Karbi ke inut vet kelongdun. Hala longlok asonte akejoi kalilo hala abang ke. Kam klempo, poisa kelongpo. Lapen hala kam keklem pen poisa kelongji abang ke, apoisa ta dothupik hala abang ke. Chiklo jongsi suri phlikep hala abang kelong. Hala mo aphi pen ajir piding bomlote suri phlikep lo se throkkep, throksikep arnisi si kelongji, chiklo jongsi kelongji hala abang ke. Seta ilitum aphan hala ke nangpipedet si, non keklem ke Orunodoi akejoi si nangpi. Lapen Lakhpati Baideo akejoi si nangpi. Pen sang akejoi si nangpi. Amat ilitum kheti ta klemkle. Bongali Bihari atum chini halatum abang ke. Amat ilitum alongle an halatum nang-enpilap. Aji ta halatum klemlap. Amat ilitum Karbi atum ke ahidi do, arit do, anglong ta do, seta rit ta panpe. Lapen keklemdun, kiridun ke akejoi kelongji aphan. Pirthe ke akejoi pen kelonglepo. Ha, Hemphu Arnam Karbi atum aphan kithipching ahut pen ta pulo. Nang choklemsi nang cholong nangji pu ke pu. Kecheng pen ta ilitum Hemphu Arnam ilitum aphan nangpu. Hemphu Arnam ilitum aphan pupe, nangphan nangpetotlunpo, ne nangphin baretpo pupe. Nang choklem nang pusi kepu. Ilitum ke choklem ingtungte. Lapen ajok pilo kachoplang. Ilitum hala Orunodoi akejoi kelongji aphan, Lakhpati Baideo akejoi kelongji aphan, lapen sang akejoi kelongji aphan, ilitum la BJP aphan vote pidunpo. Ba ahut pen ke Congress aphan ta pidunpo. Aphrang ke Congress aphan lo pidun, National Party aphan lo pidun. Non ke BJP aphan lok lo pidun. Anke BJP le pilo. BJP pu chinilo pu di ilitum, ba kachinine atum do-olang. BJP ke lake political party jongjong kali lake. BJP ke lake political party jongjong kali lake. Lake Aryan atum a-party lake. Brahmin Kayastha atum a-party, halatum kedo longverji aphan, India adang kacherai thip longverji aphan, ka-control longthipji aphan a-party labang ke. Seta halatum arlo pen kethan the. Hala a-party atum akam kapichunji aphan abang ke, det kacherai thipji aphan abang ke, RSS pu atum si kasolai. RSS pu ke Rashtriya Swayamsevak Sangh pu atum. Halatum kopilo kipu. Tribal atum ke lake itum akengpak arum si do nangji. Akengpak arum mane ilitum ke halatum along sakori ta, government sakori ta long nangne. Itum aphan nangketoi aling si. Hala longle ahut damtha, hala nang ne hiven damtha, pulote ilitum klemdun nangpo. Mo arni isi nangleji. Karbi atum aphan hi keven nangtoiji. Hi keven helo nangtum akam pu puji. Non hala mitur atum aphan le. Nangtum ke hi keven loksi nangtum akam lo pu pu ason. Latum aphan kap kephodun lok ke la mitur atum na kephodun lok. Latum ha Punjab si kephodun lok ke. Sapta Sindhu along si latum kephodun lok ke. Sapta Sindhu along la mitur akhei atum aphrang ahut ke mitur kali latum. Latum ta ingtangrak aphrang ke. Arecho do, jat do. Latum adet pivir koi do. La Bamun Kshatriya atum. Ha, ningkan 2300 bak aphrang si kapivir latum aphan. Amat latum aphan sakor ta kali ban si kepu, lapen hi keven akam si ketoi latum aphan. Chainong kithi lote, ba kopine akithi lote, akithi arpum parthang pon ra ha kevar damji aphan. Kephlong damji aphan. Lapen kipip damji aphan a-duty si latum aphan kepi. Lasi non latum mitur kedo. Mitur latum. Latum adap lote paikhana nangvenpo. Anke anerlo lote hor junpo ajo lote. Lapu helo latum kedo. School ta do nangvelo. Latum ke school kedun atum anta kamatha thek atum abang avelo. Lasonsi non itum Karbi atum anta keviji. La keviji aphan abang ke ilitum aphan akejoi si nangpeklem. Akejoi pen itum aphan nangpisi, poisa ta nangpisi, sang ta nangpisi. Itum aphan kopilo ma iri, itum adet abang ke, itum alongle abang ke, Adani, Ambani, Hinduja, Ramdev, lapen ke hala kopi dolang, do-olang, lapen non ke DS company pu atum aphan non pilo. Greenko ta. Greenko aphan pilo. Non. Pibom jena, DS company abang la election aphrang aphrang si kepi lake. Chiri 2000 pulo ne pilo ne. Lake ha Inglong Sarpo anatthu. Inglong Sarpo ke ha Kaziranga anatthu. DS company aphan non het si kepilang labang ke. Ilitum a-CEM asai jokje alangliphan ta poisa kepi pen apot, alangliphan poisa kepecho pen apot, alangliphan hala poisa kepecho ari pensi koklinglo, alangli sohi kepidunbom nangkoklo. Alangliphan sohi kapipidunbom abang mat atumlo, rat atum lake, vote kepi pen. Vote kopi apotlo nanglitum kepidun, nanglitum Orunodoi longlok apot. Nanglitum Lakhpati Baideo longlok apot, nanglitum sang akejoi longlok apot. Lasi nanglitum vote kepidun. Vote pidunlo alangli hailo. Alangli longle abang jordunlo. Jordun mane amethang lo poisa longdunpo. Lapen sohi kepidunpo. Lasonsi ilitum adet alongri abang ke non dambom dambomlo. Ante lahelo, nelitum kepu ke, Lakhpati Baideo, Orunodoi, sang akejoi kepi, la-an ta government a-program lo lake, ahok lo. Endun nangne pu nelitum pupe. Endunnon. Seta lake endun pen ajoksi nangli vote pinangji pu abang kali lake. Lake laheihui kecheng ke la Orunodoi pu abang ke, Lakhpati Baideo pu abang non BJP atumsi lahei keklem. Sang akejoi kepi abang ke lake Congress ahut arni pen ta labang ke pi. Labang ke. Lapen ke hala Congress ahut abang ke akejoi poisa kepi pu abang neli ning ave. Halaso ahut NRAP pu do. Kam klem nangji, tovar selam nangji, tovar aso asa seta selam nangji, rong bethe, anke poisa pipo. Hala abang ke, alanglitum klem, neli amat ta klemdun longlo labang ke. Congress do no avote abang. RLEGP pu ta do halaso ahut. NREP pu ta do. DRDA pu ta do. DRDA kali, IRDP pu ta do. IRDP lake Integrated Rural Development Program pu. Halaso ahut. Bi pangreng non, anke poisa nangpipo, ya lason abangsi halatum nangkepi, halatum abang. Kam klem non. Itum Hemphu Arnam, itum an pulo. Nangtum kam klem non. Nangtum kam klem ra, cholong non. Pen kam keklemji aphan longle akeme nangpipo. Pu amat Karbi atum aphan longle akeme pivaret. Pivaret lo ilitum arecho ahut. Karbi arecho ahut. Ilitum Karbi adet alongri itum chelongdun longlo. Karbi arecho atum si klem. Non aphi abangke Semson Sing Ingti ahutsi hala Karbi arecho atum keklem tekang, kethik tekang, kerai tekang alongri Semson Sing Ingti si ako cheraidun thulo. Lake non modern hai. Non modern lo lake. Ya, 1949 ahut alam, 49 kali, 1946 ahut alam, 1935 pen lo lake. Semson Sing Ingti keklemdun 1933 malom pen lo. Ini officially ke, seta alanglitum keklem ke la aphrang pen lo. Keklem binong abang ke. Halo ko porhe ahut pen lo. Lason, lasi non ke, ilitum aphan ke, ahok lo. Orunodoi ta endun tame. Lakhpati Baideo poisa ta endun tame. Ration asang ta endun tame. Pen aki, kopine yang se nangpi-en ta endun tame, lake government a-program lake. BJP a-program pu kali lake. Government kedoverji. Party abang chelar bomji. Pini BJP lo, penap athi the Congress ji, penapdik kopine a-party ji. Non a-party akimi ta nangklang thu-et lo, cockroach party. Bharatiya Cockroach Party. Cockroach Janata Party. Cockroach Janata Party. Cockroach pakai kilu. Kilu pu ke, kapele damrok abang la topic belek si dolo. Labang non pulongpo, neli pele dam-o-edetpo non ke next program, next item lo, rokom lo hala abang ke. Ladak abang neli nangkarjudun nangtum ma lahenlo sir. Non lahai ration card pine ke lake isi a-scheme lo he, project lo. Lapen non la Orunodoi pine ke lake state pen a-scheme lo ba project lo isi. Lasi ladak pen kachinine abang ke non BJP atum keklem abang ke, jongsi BJP aphan vote pipe te Orunodoi nangpipe. Lason mati di kethen. Kalang. Lasi laso ateng aron pen, lo pen langdamlo pute lason ke longle. Aron ave lake, ako kipu abang aphansi arrest nangji pu abang. Abang ke. Blackmailing lo la. Kalang lo. Muthe non ke arrest nangji puta police atum aphansi pu nangji, DC aphansi pu nangji. Ake police DC ta BJP atum cherai krim. Lapu amatsi arrest det non ke. Lo ta, aron ta do jongjong keplangdet lo non ke. Lahelo lasi itum athakrang nangne, non BJP along kedo-an atum ke, lapen BJP aphan vote kipidun an atum ke, Karbi adet kachojor atum lo lake. Neli kipu par alam kalilo lake. Democracy aron pen lo lake. Athe ba BJP atum si kachojor lo ke ante. Ke halatum si itum a-CEM, MLA, MP atum aphan avi kokrai lo ke ante. Lapusi halatum sohi chepidun nangvaret, chepidun nangvaret lo alanglitum. Autonomous state ta hanglongledet lo. Ilitum arjulonglo ke ante. Autonomous state kehangdamji aphan itum BJP atum dam pu bodi chuning, June achiklo lone pilone. Dam amat abang Amit Shah abang pulo, laso alam nangningjeri pusi pu bodi. Latum ke neli chinilo, dam akam lo Amit Shah along ke. Nelitum aphrang Rajnath Singh along dam-etlo lake. Pharo 2015 aningkan, April 9 arni, Jangmipo 9 arni si BJP atum nangthandun daklo. Je la BJP atum ke autonomous state kepipe pu nangningjедun daklo nelitum JACAS pen kedam ahut. Latum ke lake non dam seta ale avelo lake nelitum chini. Central government larphak hiti ke ilitum autonomous state ta longle non. Lapen state government ta larphak nangji. Lasi nelitum state government ke larphakji aphansi nelitum APHLC atum ke kabor-idun ra nelitum Congress along ta nelitum kachelangdunlo ke ante. Congress along kachelangdun pu henoni le. Lake alliance pu ke lake henoni. A Congress a party ke. La alliance aphan chot abang ke. Ilitum ke Karbi Anglong anak ke ante di. Anke Karbi Anglong det pen ke ilitum Assam government ke ilitum cherai khip un-edetji. Lasi hala Congress ba a party kaprek hadak no Congress chot kali hadak. Alliance ke Congress chot kali. Congress pen le alliance chot kali, labangso alliance chu kedamtang election ahut. Lake opposition party kedo-an atumsi alliance keklem lake. Congress pu amen klang chot, ante Congress chot aphan kali lake. Muthe kopi nini ason dolo, athema Congress ba hala alliance party atum ta ilitum APHLC atum keklem ateng le halatum keklem kali. Ilitum ke poisa avepin pensi keklem. E-ot keme pensi ilitum keklem. Halatum abang abe avedet lang e labang ke. Lahelo itum kesung iya diam abang lo lana. Anpar ke la opposition party atum pen alliance keklem ta henonelo lake. Mesenlo athema opposition alliance keklem pensi ilitum BJP aphan kaperemji pu. BJP aphan peremri te ilitum autonomous state ta longledetji ke ante. Lahelo alam. Sixth Schedule ta pangtang longledetji ke. Ilitum alongle nangkachojor-et ta la stop dun un-edetji ke ante. Pangton dun un-e, khang dun un-edetji ke ante. Non jorbompo. Nanglitum arnisi het BJP aphan pilo. Reset pusi chemathalo mene. Seta non alanglitum a MLA atum aphan lam ta ari kok reilo. Alanglitum lake Adani aphan pinangne dei pura alanglitum ningje ta ningjedun anghot ta chingpudun longlelo latum. Non ilitumsi, non APHLC atumsi ako ningje thu nangji. Lapen BJP along kacherapdun atum anke. Kopi pilone, contract pen lone, pilone kacherapdun atum anke anghot ta chingpu longlelo lake. Lahelo, itum kesung mathakrang nangne la. Edet si kevirji, nang Orunodoi longpo, Lakhpati Baideo longpo, amat nangdet ke avedet nang konatlo karjappo, konat ahem, nangli hem konatlo achikimpo nangli. Lahelo, non det lang det ke, pini penap chot kali lake. Akai do-an aphansi itum det ke kacheraiji pu itum APHLC atum kipu. Ekai ko-an lone kedo ilang pu thekthe. Bang Arnam nangkebiji an Karbi atum aphan, akaprek akhei atum aphan nangkebiji an, aningkan do-an kebiji aphansi itum adet ta kedo chot kali, pethe thu nangji, peme nangji pu aphansi itum ke keklem. Ilitum Orunodoi pen amat vote pidundetlo. Choklo seta binong ke Orunodoi pen amatsi vote kipidun pu ke lam ta ningje kertang lake illegal lo binong ke. Aron re lo labang ke. Orunodoi longlo apotsi ne vote kipidun pu ke lake aron re alam lo labang ke. Lapusi Orunodoi ta enun tame. Lakhpati Baideo ta enun tame. Sang akejoi ta enun tame lake government program lo lake. Seta lapen ajoksi BJP aphan ba mo Congress aphan ta kipidunji pu lake chokchelo labang ke. Aphrang nangklem aling seta nangkhei doji ma, nanglongri doji ma, labangsi ilitum kelang paphrang nangji, labangsi ining do-e nangji labang ke. Lahelo. Chorolo sir, lasi ladak kejokdun kangtung abang ke lahenlo isi alamthe abang ke. Labangso ilitum aphu atarlok keche atum pu nangkokpo. Keche atum, ilitum aphu atarlok nangchinilo inglong aso, aba inglong arat atum ko-ansi kere ma kilu ma pu ke. Non ilitum aphan constitution along itum aphan varsai nangpi-etlo, Article 244A Autonomous State aphan, lapen ladak district level along longri kacherai bate ladak voreng itum akhei aphan kipiji aphan ajakong itum aphan council along dolo, la Sixth Schedule pen sesenglo, anparta me dak development ason anta itum aphan varsai pibomlo. Non abang ke ihi pen tevar pen ihi angle pen langdamtha. Non labangso Orunodoi pu amen pen ajoksi non ongdung atum ke hala mo kesarpi ahut apai atum tame asomar atum aphan non ason council pen jongsi voreng longdunlo pulo tangte mo alang kekri apor abang ke varsai ba asomar atum lana longpo. Non abang ke kebe keche atum resiat apotsi itum aphan nangpalulo. Hala sakuri lapen powers jakong heihui abang ke ilitum a leaders atum aphan lo, la EM, CEM, anparta me MLA atum aphan anta me lapuson pachehar jak longledetsi Orunodoi pensi anghor bang lo. Lake kepalu akam lo mati di. Kepalu akam lo. Apotsi ilitum chere nangji pu abangsi. Neli kipu kangtung sa. Chere nangji. La, ako sa dolang, hala BJP atum pachobei. Nang vote kepidun ahut, nangtum anoksan itum nanglang-et dei pu he, la pachobei lagi. Nasi kelangdun krai ma. Laso alamthe arjulong mo pen tate. Vote nangpipe te nangtum Aadhaar card pen kopine link po, mo nangtum komat masi vote kipi ma kipipe ma lang labi pusi kether. Lake lam akejoi lo lake, pachobei alam. Ako ther, nangther sita, nangkether apotsi nedet kepivirdetpo neke pu nangpu me ma. Ne ther-olo apot nedet kepivirdetpo. Ne ther-olo apot ne khei kepivirdetpo pu nangli pu me ma. Lake chokchelo. Ne ther seta ne ta arjap tupji pusi pu nangji. Nedet lapen ne khei kedo nangji pusi ilitum pu nangji. Nangther tame, ne pherere, nedet si kedo nangji, ne khei si kedo nangji pusi ke ilitum pu nangji. Kalang. Orunodoi long tame longle tame pusi ilitum pu nangji. Nangdet abangsi kam kethe, nangkhei abangsi kam kethe. Pi apotsi itum APHLC atum an la hangkai nangkok chot. Akaprek atum. Akaprek atum nang-join dunpiklo. Nang-join dunde kali netum chinilo. Akaprek atum public atum nang vote ta nangpidunpiklo. A-vote ta netum APHLC atumsi kehailo. Seta lake EVM pensi bang nangphalang hudak. Anke EVM pen matlo nangphalang ho. EVM ke-ot atum mat atumlo. BJP atum, police komat arideng si do. BJP atum, police atumsi kapeklem bo dalai ho akam. Lapen itum Himanta Biswa Sarma masi la EVM kopilo ne kaselam thap aphan ke keklem pulo ke ante. Vangpo la netum dak Taralangso lo ne hala Tuliram Ronghang a rubber bagan arlo a guest house along tong nangdojoi tiki lo ne pusi bang ipu. Chief Minister nang bisi nangdojoi nangpo. Chief Minister ke son kachonghu ke ninghok ta damlongle abinong ke. Ne la DC akam si klemlo. DC district along Chief Minister vanglo pulo tangte irui bak aphrang pensi birta longji lapen DC abang department akethenei atum aphan an district angbong lo toklapji lapen meeting doji. Chief Minister vangji, nanglitum kopi pilo ma alangli pen kachingki dunji, kethan dunji, kapeklang dunji, ready non dei pusi puji. Lapen ke Chief Minister vanglote hala senior citizen pulo, phumeng phulok pu Karbi atum ke, phumeng phulok atum, senior citizen atum, arta ningkan 60 pen athak atum an, ningkan 60 pen chenglok athak atum an, lake senior citizen pulo, halatum aphan lo tok-etji DC abang. Nangtum an vangra DC, Chief Minister aphan nangchetongdun non dei pusi puji. Lapen political department, political party a president atum aphan an lo lapji. Organization kedo-an a president atum aphan lo lapji DC abang. Chief Minister vangji, lapu nangchetongdun non pusi puji. Non ke Chief Minister vangjoipo, kachonghu ason nangdo ke kipi apotlo lake. Kopi a Chief Minister lo. Alangli komatsi kevangjoi, keklemji abang ke, kachonghu kangtungsi kevangjoi, tiki boda. Secret akam, keklemji aphan. Dojoi pen keklemji aphan, kachonghu akam. Kachonghu atum, ne chonghu dampo de ho nangdun non pu puji ma. O DC pu ne nangchonghu dampo, DC, kado aphan ta birta pinon puji ma, pupe lake. Kachonghu atum, thuke lake. Lake jo aphan nathan kelo. Lasi itum a Chief Minister ta vangjoi titi. Kachonghu abang ason. Abinong ya. Kaheno nangkeklemji aphan. La vote chori pu hedi. Rahul Gandhi ke pupu vote chori. La vote nangkachonghuji aphansi alangli kevang titi. A protocol ateng ke vangjoi longle. Vangjoi longle. Chief Minister ke. La alangli ke kopilo kachonghu atum aphan det a Chief Minister kalidet ke ante. Klemjoi, klemjoi atum, di. Ame kelangno atum ta klemjoi titi. Kachonghu atum ta klemjoi titi. Pen extremist atum, arlo kedo atum ta klemjoi titi. Chief Minister ke halatum aphan det a Chief Minister kali. Arlo kedo atum aphan det. Kachonghu atum aphan det, ame kelangno atum aphan det, le Chief Minister rat atum ke bak kali. Lake rat atum aphan open nangji, Chief Minister vanglo pulo tangte. Pilo, lason nangkachonghu pen kevangji akam kedo. To sir, akero bepar piklo, lasi nangli DC dobom ahut a-protocol, mate Chief Minister atum jongsi vangji pulo tangte DC atum aphan lam nangle-et, nangle-et, irui bak aphrang, nangle-et, nangle-etpo lapen DC atumsi ako la senior citizen atum aphan. Oh, senior citizen. Ex serviceman atum aphan. Oh, sakori lapen keklem atum aphan. Kalang lo. Lahai atum aphan lo palepo, aning kehang atum abangke nangchetongdunde. Lapuson. Hala sakori klem atum abangke aning kehang puchot kali, ada dak hedi. Aning kehang puchot kali, vang nangji nanglitum pusi ketoktok. Dak ke Chief Minister vanglote neliphan ason ke nanghang nangpo. Itum ra neliphan ason ha Lunse Timung, lapen hala Rongbong Terang, latum sar-eng atum aphan son son kehang lap nangpo, lapu yo. La kesarpik atum ke lake un-edet dundedet ko he. Seta la senior citizen pulo. Karbi atum ke phumen phulok pu. La phumen phulok atum aphan an ke birta pisi vangtha nanglitum pu. Lapen political party atum aphan an. Lapen organization atum aphan an. Misal lam KSA atum aphan. Lapen hala women organization pini ni atum aphan an ta ha birta pisi nangchetongdun ta pen apor ta thikdet titi. DC abangsi a program ta thikdet titi, minute to minute program pu kaselam. Non baji 10 lo bodi. Baji 10 ke lason klempo, baji 10:30 ke la klempo, baji 11 ke la klempo, Chief Minister pusi puji. Lasonsi lake minute to minute program pulo, lake thik-etji. Non a Chief Minister ke lason nangtum thekdun longlo ma? Pilo kachonghu pen kevang nangji akam kedo. La akaheno keklemji aphansi kevang, lasi kachonghu pensi kevang. Akero pilo sir, lasi non ke kevang kuta vang le ti puta se thanlo, non election aphrang ta di, election jokdet pen result aphrang aphrang ta vangjoi pusi arjulo. Lasi lason ke mo pen pulo kachonghu sodom si lason ke klem klem lake. Ahokpet mesen akamatha atum ke lapuson klemkle. Rat pen kaiketa kachetong kangtung lapen rat akar-i ason, akeduk akesung lapuson kachini kangtung mesen a Chief Minister atum ke lasonsi kamatha. Akero bepar pilo sir. EVM kebi thap pusi lake ilitum election kerem chot ke ante lake. Kalang. La ilitum alliance kedo apot le election ta kerem ta kali lake. Alliance ke akeme akam lo lake. Athema alliance kedo pensi BJP aphan kaperemji puke. Keklemji puke. Lasi alliance kedo ke mesen alam lo. Congress lapen hala akaprek opposition party atum pen alliance kedo ke mepik alam lo lake. Alliance dode de BJP aphan perem un-edetji pu kamatha si ilitum keklem. BJP aphan perem retik ke ilitum alongle kejor thap ington un-edetji pusi BJP aphan perem nangji pu ilo. Itum mana non theklonglo, non theklongpo le, hala Healing Act nangkeplang lote nanglitum theklongpo. Hala komon, kopumayong te, minimum, kia common code pumayong. Uniform Civil Code. Uniform Civil Code. Non nangdopo nanglitum theklongpo le kopilo ma cheplangji. Kipu ke Sixth Schedule arlo ke nangcheplangple pu bodi. Kalilo di halatum Sixth Schedule anta pavedet nangji pusi keklem ilo la common code ke. India adang isi ke law isivet nangji pu ke. Lapusi hala Kashmir ta pavedetlo ke ante. Kashmir pensi nangkechenglo. Dak itum Sixth Schedule ta pavedet nangji pu. Nagaland ta akaprek ala article do hala ta pavedet nangji pu. Mizoram ta article kaprek do hala ta pavedet nangji pu. Ilitum phopo le. BJP atum jongsi dobomlo te theklongpo. Lasi hala je Bharat Janata, ki koi Cockroach Party nangdo-ilo non. Cockroach Janta Party. Kilu. Kilu Janata Party nangdo-ilo non. To sir, akero bepar pilo. Lasi non itum ta emek pensi kethekdun longlo, non BJP rule bom ahut tame jasemet kelang selet ba ranga chenek nangkeholo ke itum tribal atum aphan theklonglo, non along along project aphan, non recently nini aphrang tame Tiwa akhei atum alongle alongsi ladak ke Piyush Hazarika si kacherai pulo. Lasi haladak Tiwa akhei atum sarpimar, risomar, sarmar atum aphan phurpaksi latum protest dunlo. Lasi chesong dunlo. Chesong dunlo ladak. Lasi Chief Ya, Jagiroad along bo. Lasi Chief Minister agari tame, Himanta agari tame Hangchek. Hangchek si sarpimar atum pu masi kangdoilo laphan dong. Lasi laso ateng pulo tangte nahok ta kevangjilang apor ahut ke ning kangsam lapen labangso government ke kapachingthur pu ke itum theklonglelo. Kachenek si itum theklongpo, jongsi Karbi atum, ba ilitum akhei jongsi ning chelarle pulo tangte, lasonsi kesung pobompo. Non kedamtang na company aphan longle kipiji, project amen pen kipiji pu dolo, ako non het tame itum Kaziranga side na tame DS company aphan kipiji pu dak arat atum thurpak si non kachesong lo ladak. Lasi non dak ladak ta alam kejutjelang, lapuson si nangthibompo, lasi lapuson kepaklem longledetji aphan ke itum chini nang. Komat atum lo lapuson kevang, sangdik. Komat atum lo kevang ke. Lake arnam le komat nephan lapu, ladak pilo pu kalilo lake. Elected atum si keklem lo ke. Election kehai pen atum si lapuson akeheno a-bill ta kevang. Non Uniform Civil Code ke komat lo kevang pote. MLA, MP atum lo lata. Laso a-bill kevang ta. Lason dak si ason ason. Non longle kejor kono. Non son ako kedamtang Assam Direct Recruitment Act lata MLA atum si ka-introduce lo. Itum a-MLA atum oppose un nangji apotlo, oppose undedetlo. Lasonsi, mane ilitum akhei ke, non kevangjilang ke, kejoi ke, pu ke itum theklonglelo. Jongsi ilitum kachesong pangtang ponpe pulo tangte, itum chepejok un'elo. Itum keduk apotsi akejoi, itum ning dok nangkoklo, non amat. Seta, la akejoi kelong kabor-iver apotsi, iphu iphi arni pen akejoi kelong kabor-iver apotsi ilitum keduk ta keduk-ilo. To, kero paper pilong, lasi non apor dolo apotsi last chethan ponnang, mehejong la sar topic en ponlo, lasi kedamtang India Chief Justice lo, Supreme Court along, alangli Surya Kant kaningje pon alamthe si non along ke social media along anta ove kimi atum an tame chethan sai. Lasi alangli kaningje pon ke son henlo, there are youngsters like cockroach pusi pulo. They don't get any employment, they don't have any place in profession. Some of them become media, some of them become social media, some of them become social RTI activists, some of them become other activists, and they start attacking everyone. Pu alangli, alangli kipu ponlo. Lasi ladak theklonglo je Chief Justice ove kimi atum aphan, kopilo ke. Hem akilu ason ko. Ajak atum ke social media influencer, di YouTuber, komane abang ke lason media klempo, komane abang ke activist, kopine student along a-leader klempo. Ason ason, nangpasiksakpo, court along vangpo, ason ason, lason klemkledet, lason klemkledet. Ladak kipu ke pilo unemployment pu, therak meme alam. Ove kimi atum unemployment, voreng kacholongdun thekthe atum pusi alangli pen kipulo, Chief Justice Surya Kant pen kipu. Lasi non, kopi apotsi alangli lason kipulo. La ove kimi atum aphan kilu pu kipu ke. Lasi labangso sakuri kacholongdunde ove kimi atum pu mati di. Kilu ason hitetlo, hitetlo, mane court along pangthaksolo, latum ba. Lasi kepangthakso ta, akejoi le kepangthakso kali sala. Amethang a-rights kachechini apotsi, PIL ke-file pen chenglok, ason ason government atum kechokche apot, anamar ke khamthe dolo atum. Student a-leaders atum lo ove kimi atum. Lasi ladak pen neli kachechar nang mute sakuri mate voreng ka-create employment, voreng anghoi kebak kipi ke government atum, non dobom ruling government atum si a-responsible si neli chinidam. Lasi lake nangli ansose thekthu muchotpo, rat aphan paklar thotha. Lasi Chief Justice a-statement ateng pulo tangte lake ove kimi atum aphansi pujongjong cholo. Seta sakuri anghoi jongsi sorkar atum pinchongche pulo tangte lake long thekthedetpo. Lasi laso government, BJP government atum a-responsible anghor kalima pusi nangliphan neli non arjulo. BJP pulote RSS lo kedi. Ako ajahak atum pulo RSS ke kadokave ke henopetpik pu ta ako ningjethu. RSS ajahak atum me-o pu ningje. RSS ke kopisi cheplanglo. Kopuson nangcheplang, baru labang ke neli amatha subject kaprek cheplangdetpo. Non nangkarju abang ke pi apotsi sakori pipedet ma pu bodi. Ove kimi abang ke Chief Justice abang kipu. Seta la sakori kipi a-responsible arpu anghor ke komatlo? Lake government atumlo. Government sorkar atumlo. Lapen dak Karbi Anglong ke council atumlo. Karbi Anglong Autonomous Council helo, Karbi atum aphan, Inglong arat atum aphan, Khilonjia Okhomia atum aphan, Adivasi atum aphan, ilitum sakori kipi nangji atum lo la council atum hele. Alanglitum sakori, government sakori kipi nangji lata. Seta non kopi apotsi kipi un-edet? Kipi un-edet atheke alanglitum BJP. BJP ke matlo ka control, lake RSS atum. RSS atum kopilo keche, kopi pensi kecheplanglo, RSS atum ke lake isi ideology pen. Isi ideology pen latum ke a-ok avi kachepho pen le RSS keman kali. Ingraji pen pudamlote DNA pen le latum RSS keman kali. DNA pen kacheplang abang ke lake itum pume. Je ajahak ke mesen, ajahak ke heno pu pume. Bisar alam Karbi atum heno pu abang pupo. Seta ajahak atum ke mesen puta pu-un lake. Ahok yo. Karbi atum angbong ajahak, Karbi atum Mikir okora pulo. Seta la okora atum angbong, Mikir angbong seta akere set atum ta do. Labang ke ahok lo lake. Kali pu pu-un-e. Athema Mikir puke, Karbi puke, ilitum a-ok avi kachepho pensi Mikir keman lake. Itum a-ok avi ejat vet apotsi Karbi keman lake. Lake a-ok avi aputhaksi lake kedo labang ke. RSS abang ke, labang ke ideology labang ke. RSS atum ideology ke pilo, lake Scheduled Tribe, Scheduled Caste, OBC, lapen Christian, Muslim, lapen Buddhist atum aphan pivirdet nangji. Dongthip nangji pu latum aphan. Lahelo ideology lo lake. Laso ideology kekroi lapen keklem atum an aphansi RSS pu. Labangso ideology angbong kopine jongsi chekroidunde pulote lake RSS kalilo lake. Lasi RSS ke ajahak ke mesen, ajahak ke heno ke pu-un-elo, RSS kedo-an ta henolo. Karbi atum RSS abang akaprek. Karbi atum RSS abang ke lake chinidundedet pensi RSS kemandun. RSS atum kopilo ma keklem, labang chinidun pememe. Alanglitum kachini ke RSS ke Christian aphan pivir nangji pu ansi chinichot. La ansi chinichot, la kali RSS ke. Shudra atum aphan an pivir nangji pusi pu. Shudra atum lake. Shudra atum ke lake bamun dak akengpak arum si do nangji pusi kekroi latum ke. Shudra atum ke lake Scheduled Caste, Scheduled Tribe, OBC atum anta Shudra lo, halatum ateng ke. Neliphan ta Shudra pulo nangkipu. Neli Ingti Kathar seta, neli Busar, Kathar Sarpo akhei lo ahem, akhei chot kali ahem, ahemtun amonit lo ne. Seta neliphan ta Shudra pusi bang nangpulo lake. Lasi lake ideology pensi RSS keman. Lake akhei kali lake. Anke non RSS atum kipu ke, latum ke la OBC, Scheduled Caste, Shudra kedo-an atum ke, Bamun Kshatriya atum akengpak arum si do nangji pulo. Bamun Kshatriya komat atum lo? Lake Bamun ke isi a-tribe, Kshatriya ta tribe, lake Aryan atum, lake. Aryan ke mat atum lo? Aryan, Ohomia pen Arjo pule kepu. Arjo pusi kepu. Arjo, Jophola, akar hadak do, Arya kali, akar avelo, Arjo. Ro, Borkia Jo, Jophola, akar, Jophola akar do hadak. Arjo pu. Aryan pu lake, Iran pen kevang atum lake. Hako ahut Iran pensi kevang. Iran ke non hala areng, America pen ron chedan varet atum Iran pu atum. Hala hadak pensi kevang. Lapen Iran non itum aphan nangthan, RSS atum ke, Muslim pevir nangji pu bodi, Himanta Biswa Sarma ta lasi kaningjeje titi. Muslim pivir nangji. Seta latum aphusar dong-e Muslim saisi anta. Ha Iran ke. Lasi Bharat asor Iran abirudhe ningje o-edet ke ante. Latum aphusar ke Muslim saisi ke ante. Non haladak ta Bangladesh amat ta. Hala Muslim atum angbong area Iran do, Arjo do-o ke ante, Aryan do-o ke. Pakistan asor ta Aryan do-o ke ante hadak ta. Lake monit akhei. Latum kipu ateng ke, itum ke halatum akengpak arung si do nangji pulo. Lapusi itum aphan ke sakori ke nangpipe do. Sakori nangpilo te akengpak arung pen chonplot pu ke lake. Aning kehang aling si klem undet pu ke ante. Halatum asakor man benet pu ke ante. Lasi ilitum aphan sakori nangpipe lake. Nangkipipedetji aphansi Assam Assembly along Direct Recruitment Act pu 2021 aningkan selamdetlo. Direct Recruitment Act pu. Halaso Direct Recruitment Act ateng ke commission hini do. Peon atum aphan kangvai a-commission, lapen ke junior assistant atum aphan kangvai a-commission. Peon atum pulote grade 4 pulo, grade 4 atum aphan kangvai a-commission. Lapen hala junior assistant pulote grade 3 lo, grade 3 aphan kangvai a-commission. Hini do. Hala dak kangvai, hala ke kangvai konatlo, lake Guwahati si kangvai. Guwahati ke konatlo, lake Sixth Schedule angtan lake. Lasi hadak ke Sixth Schedule aron en-e hadak ke. Lapen ajok Sixth Schedule aron en-edetlo apot, haladak kopi aronlo ke-enthu, haladak ke-enthu abang ke Scheduled Tribe and Scheduled Caste Reservation of Vacancy Act 1978 aron si ke-en hadak. Halaso aron ateng ke pilo, bang pharo jongsi appointment ingvai lote, bang pho ke inglong akhei nangji, tribal inglong akhei nangji pu, bang pho veji. Karbi pu kali, inglong akhei pulote dopik, inglong akhei ke ingkoi thomkep bak ta doji. Halaso angbong pensi itum Karbi atum ya isi longdun nangji. Lasi chu election aphan 215 master selection ingvailo lapen appointment pilo. Hala 215 angbong pen Karbi ke inutvet do. Dimasa atum bang hini arokom. Lapen komane atum bang hini kadokave bang pho lone pilone anatlo haladak. Bang 215 angbong. Abinong ke kongne si dak bang kep, bang 15 nangji, ilitum kelongdun nangji ke. Seta kangvai ke konat mati ho. Hala ke Guwahati, hala ke Sixth Schedule a-area, Sixth Schedule aron ave hadak ke. Sixth Schedule aron ajakong ave hadak ke. La apot hadak ke Sixth Schedule aron en-edetlo. En-edet pen ajok itum aphan ke sakori ta nangpipedetlo. Kape-en-edet ke mat atumlo ante. La Direct Recruitment Act kaselamdun mat atumlo. Ilitum a-MLA atum lake. Doctor Momin, Rupsing Teron, Bidya Sing Engleng, Dorsing Ronghang atumsi halabangso aron kaselamdun. Karbi Anglong Dima Hasao pen ke. Hadak komane Gorlosa ta dodun. MLA, Karbi MLA atum, Dimasa MLA atum, lapen Boro MLA atum ta lo halatum ta chinine der ma chikroidundetlo halatum ta. Sohidundetlo halatum ta. A-speaker ke Boro thulang anta. Hala assembly ka-control abang ke Boro anta. Hala ta chininedetlo abang ke. Ako chini sita pilo, chininedetlo abinong kachininedet apotlo. Anke laso aron ke BTC area le kangvai kali, BTC ke Sixth Schedule area lo. Kokrajhar le bangso aron kaselam kali. Lako halaso commission ta Kokrajhar le kedo kali. Guwahati si kedo. Lapusi itum sakori, government asakori longle. Kapelongle ke matumlo, BJP atum, BJP a-MLA, ilitum a-CEM, ilitum MP atumsi, itum Karbi atum aphan, inglong arat atum aphan, government asakori pipedetlo. Kipilote latum ajakong dokokji pulo. Aning kehang aning klem undet pu ke ante. Lapu ajakong dokokpo, plangdetpo pulo. La Lasi kapeplang pledetji aphan, kapeplang longledet kapeduk verji aphan, halatum Orunodoi lapen ration card asang lapen ke job card lapen ke hala akejoi asang lapen Baideo, Lakhpati Baideo apoisa aphan kapacholang lorji aphansi itum aphan sakori nangpipedetlo. Sakori longlote hala Orunodoi aphan cholang lorledetji ke. Kalang lo. Tiki ke lo, Orunodoi aphan ke sakori kedo abang ke. Asomar atum ta alo paporhiji ta Orunodoi nangji pu non ke pu bodi. Orunodoi 1850 long seta osomar atum aphan tiffin kenangpiji an ke poisa do pu bodi. Alangli government sakori longlok ke tiffin kali jat ta nangpi unlo. Lasi sakori kapelongledet ke Orunodoi aphan kapachiki lorji aphan, Lakhpati Baideo aphan pachiki lorji aphan, job card aphan kapachiki lorji aphan, akejoi asang kelongji aphan kapachiki lo, kapacholang lorji aphan, lasi lahei sakori ke pipedetlo, kipi nangne pu atum ke BJP atum lo, RSS atum lo, RSS atum pilo pu. Lasi, je, bhate maro na, bhate maro pu. An abang ke picholong bom nangji jerso, seta an kachori ajakong abang ke pavedet nangji pu. Ilitum aphan. Lahelo RSS atum kipu. Non tembom lo. Lapen ilitum BJP along kedo-an atum ke jok tame, aso sitame, akethe tame BJP along kedo-an atum ke hala RSS atum kipu atengsi klembomlo, Karbi aphan, inglong arat aphan kapivirji, lapen inglong akhei kapivirji, alanglitum ajakong amethang kachoriji, kachotikiji ajakong kapavedet ra, Orunodoi, Lakhpati Baideo, job card, akejoi asang, la kapacholang lor, kapachiki lorji aphansi la BJP atum ke klemlo. Akhei kapivirji aphan, job aphan ta kali. Ante jongsi eson alam neli ako puthudetpo. Akhei kachipivirji aphan pu haladak do ke di. Erat ekhei elongri kapivirji aphan alam do ke di. Lapusi nelitum ke BJP along dundedetlo. Neliphan nanghanglo. BJP a president nangmantu pu. Karbi Anglong a BJP a president. Ajirni ko neli hem vangthrutsi BJP amonit neliphan nangkachoningri. BJP a president si neliphan nangkachoningri. Karbi Anglong a BJP a president. Alangli man ingtungtelo, neliphansi nanglile president mannon pu. Neli hem vanglo patahini. Neli kroikredetlo, pi apotlo kroikre. Neli chinidetlo la. Latum akeklemji ke lason pu. Lasi, netum APHLC ke kedonang. Ante, non APHLC pen nangdunpo BJP along kedam. Di. Nangli ekhei kacherai, elongri kacherai kangtung pusi nangli APHLC along kevangpo. And then non kopine ning thihak amat nangli BJP along dam pulote ekhei ta cherai, non het ke nang ekhei kecherai kangtung, edet kecherai kangtung, non amat nangli edet ta cherai ingtungtelo, ekhei ta cherai ingtungtelo pu kopusonsi nangli ning kechelar phak theklo lake. He? Lahelo nanglitum mathatha, kopi apotlo, alanglitum chinine, lason keklem tu. Kopi apotsi APHLC along nangkedun ma la ta chinine, la apotsi lake. Kopi apotsi BJP along kedunlote kopilo ma cheplangpo la ta chinine. Non ilitum la chini nangji. Lahelo. Akero bipar pilo sir, lasi apor ta dolo apot non pejoji aphrang isi neli than ingdetpo, lasi ilitum chini nangji. Pirthe along ke kaike mata akareng me loksi itum kiri pulo tangte mo aphi sungkrung ta thek. Lasi itum permanent aphansi ajir keding aphansi itum matha dam nangji. Alomso temporary akereng me pulo tangte non ason ration card pusi puthula, Orunodoi. Alomso aphan lake mo government avedet te avedet pulo ke. Kereng mate Orunodoi ta avelo ta avelo. Lasi ilitum lapuson abang matha kere nangji. Itum non Karbi akhei atum kamatha dam nangji ke lahenlo, kove kimi atum pu nangkok ba kove barim atum ason non nanglitum ason son lake kamatha thek pulo. Lapuson bureaucrats atum pen chenglok kove kimi anpar tame kethek kere atum kamatha dam nangji abang ke lahenlo. Ilitum akhei koson angdeng si dolo. Lapen ilitum akhei akeduk akesung joklo ma, ba jokjelang ma. Jongsi jokjelang pulo tangte, neli ta chesonglo nangpo pu hala kachini, ba chini thek nangji. Lapuson tangka chodun longledet amat konane BJP dunjui, kopine longdundedet amatsi BJP dunjui pulo tangte lake alomso aphansi matha chom sar. Lasi alomso lake short sightedness pusi pudet po English pen ke. Ladak ma chechar hoplo, alang karjap konat masi chechar hoplo, pirthe hap konat abang itum chechar. Khei pu ke alomso la, alomso aphan kalite. Kalang. Khei pu ke. Lasi non kamatha, ilitum aphan nangkapamanghu-detji aphan ke, ha kecheng ahut pen ta dolo. Itum 1969 Meghalaya atum aphan autonomous state kipi ahut ilitum halabangso ta ka-reject dun. Itum kaphola dun apot pini ilitum akhei sung nanglo. Lasi hala far sightedness pusi itum pu nangkokpo. Angtan tame itum kachechar plot mo non aphi, non lapen mo non aphi kevangjilang. Kedobom, existing non kedo pen in future mo kevangjilang aphan ta ilitum kamatha kemesen kejok vanji aphan abang ke leaders atum, public atum do-an kethe keding arat atum ta kamatha abang parsik nangji labang ke. Lale pulo tangte, ilitum chini muchotchot amonit atumsi, chini muchotchot atumsi, tangka maha pen ajok BJP along kachejordun pulote therak meme alam lo. Lasi itum kachini patriotism, mate patriotic atum khei along aphan karjap thip atum abang ke, itum arjap thip nangpo pusi neli ahin pen ta choningri ponlo. Lasi talk show on Sixth Schedule, neli ada cockroach pu alam abang nangli ya suning ke chasam de me. Bang non bang ko-an ha dak so party along join dun ta. Non ateng phli plengpo pusi pini pen pulo. 12.2 million an le lo. Million 12 ra lakh 20. Di, lapu-an bang le. Million 12 ra, million pulote million isi along lakh 10 do. Million 12 pulote lakh ko-an po, dopik hang nangpo. Hadak le-et lo. Kilu party. Kilu pu alam nelitum kilu le cheplang nangtum kali. Muthe lake Chief Justice pudet apotsi. Chief Justice pudet. Aning kipung apotsi lake. Sengdet lake. Hala sakori kelongle ke nelitum ke sakori nangne pu le pu kali halatum. Halatum aphan pipedet ke ante. Lasi ala inut amonit pulo. Nelitum kecharli ta do. Kecharli ta thek. Lapen boreng ta klem un ajakong do nelitum. Setame nangpipedet ke pusi. Oh. Hala inut amonit. La le, lahelo. A-capacity do nelitum klem. Oh, alam. Keklem kangtungte kalilo, lake. Klem ingtunglo, pipedet ke ante. Seta halatum aphansi ingchek thurong, kilu pu thurong. Lamasi tonde nelitum kilulo ante, kilu jon ko-an, bang ko-an dolo pu non chisap thuronglo. Non ante kilu ante, ajon pu kali abang, bang, 12 million. Bang 12, million 12 ra lakh 20 do-etlo. Anta lake niphli belang de. Niphli angbong. Warning ang samong kuan na kono pan itu. La sakori Karbi atum ta sakori kelongle atum do ke. Latum hala kilu party along join dun seta chok chok lata. Mane party pu kalilang no mane hala dak isi organization. Isi organization hala abang ke. Dak Karbi Anglong ke itum unemployed, educated unemployed organization avedetlo ke non ke. Do asonte hangjoji le protest piji le. Avedetlo non ke, itum ke. Lasi ladak pen theklonglo, government atum BJP atum chingthurpik pu pu hedi o. Chingthurpik kalilo, ketherak meme alam lo, ka-failure lo. Boreng kipi thekthe, lapen ason ason mo kevangjilang ave aphan karjap ke. Riso nimso atum lo, latum aphan jongsi varsai pi thekthe pote therak meme alam. Kalang. India ke kachingthur kali paphirong pulo so ateng pote. Lasi ladak ta ason thaklo, Karbi Anglong Autonomous Council, ilitum Karbi Anglong District, ba itum Karbi tribes atum aphan an, ilitum kaprek kaprek tribes atum dolo dak, latum aphan kepachingthur aphan ke council dolo, Sixth Schedule pensi kimlo, labangso council along voreng kipi nangji, a-responsible ke EM, MAC, CEM atum saise lo mati. Kalang lo. Bang state government atum pilo keklem ke, labangso council along autonomy, mate autonomous kepavedetji aphan ke Assam Direct Recruitment Act bang nangpa-implement detlo, council pen CEM, EM a-pocket pensi bang labangso ajakong avoreng bang pondet state lo. Non council atum ponpe puji mene. Athe Assam Direct Recruitment Act dokok apotsi bang hadak pensi bang Voreng advertisement pi-etlo kente. Kelong non atum ta dun banghini. Lake jakong kanghu. Irresponsible pulo dei. Irresponsible. Kachinidunde, kethekdunde, kelang, kepangkredun apotlo, lapen kachechinine apotlo. Lason ateng pulo tangte non kedo-an ajakong ta, non BJP le dobomlang pote inghu lap nangjakpo. Lasi itum cherok tok. Lasi hala Limitation Act along ta neli aphrang kathanlo dak ketok adolo, amek jangchot atum aphan ke apor ateng pen klemdunde pote aron lara thek. Law refuses to help the person who sleeps over their rights and fail to entertain within certain time. Apor ateng pen mek prang nangpo, apor ateng pen ko-ansi sung nanglang itum Karbi atum ta. Ko-ansi sungsi nanglang. Dei, kipithi pen chenglo, non Sumila Ronghangpi, konon tame ingjir. Laso a-case ajuje plengple lang mahanta. Lapen border issue konon kata itum Karbi atum si kithi tong nang. Lapen non ason ason tame itum Karbi atum si kithi. Non ke hala kheti keklem aporlo. Amatsi kheti pa kapeklem longledetji kapidukji aphan. Hala tapat pulo dei, tapat ajo ke Chomang pen Karbi atum aphan kapachechok-lelo, no. Lasi Chomang minister abang pulo, la Autonomous Council atum si alam chelar vet titi latum si thangbe, la kapachechok akam klemver titi pu. Hadak Chomang a-minister abang kipu. Paper along do, newspaper along to. Lasi lalo non itum arjap thip nangpo, lapen itum ajir keding, esomar, esomar atum aphan si chematha-i pulo tangte, itum arjap thip si do nangpo, lapen alongso kereng mi akari abang ke itum avoid det nangpo. Lalo te itum akhei jok unpo. Lasi non talk show on Sixth Schedule to the Constitution of India and Autonomous State, anerlo chitim along 535 episode along mana chetongdun sir, nangliphan akero paper piklo, lapen viewers atum kethe keding atum, ning kachethe, nelitum a-channel along nang ka-followers atum, nang ka-support dun atum aphan tame akero paper piklo, itum che-share pon-ik bomlonang, chebak pon-ik bomlonang, akechok an accept nang, akechokche an bak itum var nang. Lasi non labangso talk show abang ke lapu-an si ilitum recording cheklo, kadokave aphan tame kardom. Kardom.